Кинабго нилъеда лъазе ккола, битӀараб, хӀакъикъияб, накъшубандияб тӀарикъаталда вугев чиясе 70 000 зикруги ва гьеце цогидабги гьеб букӀи капля морейин абуниги, ралъдалъа бусараб тӀири гӀадинасеб жо. Мисалалъе бусани, накъшубандияб тӀарикъаталде вачизегӀан цеве нилъеда бихьула муридасцин 700 гьабулевлъи анлъу муцӀан заманиялъ. 700 анлъу муцӀал чияс гьабунани, гьесул салат цоги жо малъичӀого цохӀо зикру ла илагьа иллаллагь ккезе хъинеб бу 252 000 жо. 252 000 гьеб ккола салатги цоги жал малъичӀого. Ва хадувехун накъшубандиялде жив вачидал, нилъеда бихьула 500 истигъфар салат кьулевлъи. Нуеца халабе хвезегӀан гъос гъоб 500 бачулевлъиги, тӀаде хунисел даражабазде унин абун накъшубандияб тӀарикъаталъул гъуркьиял цинги даражаби тӀаса рурхуларелъиги, тӀаса кколарелъиги, велъ инсанас жив тӀаде анагӀан, тӀаде анагӀан цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀун абизе кколевлъиги, хвезегӀан чияс 500 салатги, 500 астагъфируллагьги абулеб бугунани, гьединанго хвезегӀан чияс шазилиялъул накъшубандиялде вачун хадуб нус-нусиде бачаниги хвезегӀан 100 зикру бачулеб бугониги, нуеца халабе жиги-жуги накъшубандияб тӀарикъаталда 100 000 зикру бачизе кколеб букӀиги жо тӀадехун ине кканани, жиги-жуги цогидал рекӀел зикраби хӀафсу нафасал малъичӀого, нуеца халабе радал бакъанида гьабулеб хӀакъикъаталда гьеб гьабула чанги муракъаби лъугӀарай гӀаданалъ. Мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил хъизан СагӀдиятица абуна нижеда гъой йикӀана муракъаби лъугӀарай гӀадан, сагӀат 1-ялда тӀадеги яхъун жинца ругьизегӀан лъугӀизаруйла гъолин абун. Нуеца халабанги гъой гӀаданги гьаниялъун лъунани, цо гӀелму цӀаларав цуявги лъунани тӀарикъаталда гьечӀев, битӀани 100 салат битӀулев битӀичӀони битӀуларев битӀулеб битӀулеб лъаларев гьевги лъунани гьанивехун, нуеца халабе кинал бергьизе хъине ругел. Гьелъ авураб ккола къуддиса сирру Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица, тӀарикъаталда йигей чӀужугӀадамалъухъ бугеб жо, тӀарикъаталда гьечӀев гӀалимчиясухъ батуларин абун. Аллагьасе бокьараб нилъер гӀарабияб мацӀ гуревлъидалха, гӀарабияб мацӀ бу жакъа къоя чанго христианасулги. Ливаналда 60 процент бу христианазул, цохӀо мацӀ гӀарабияб бугин абун дозул иш нухда ккезе буги? ГьечӀеблъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола чиясул гьабулеб гӀамал, тӀабигӀат жиндир букӀизе кке. Гьеб буго хӀакъикъаталда тӀарикъаталдасан бугеб кӀудияб пайда. Нуеца халабе рухӀ бахъулъе кинавго лъугьинчӀого рес гьечӀо. Гъодинан напс квегъун щваравги рагӀалде квегъичӀого щваравги кинасул букӀизе бугебха цинги рекӀее рахӀат. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо хӀакъикъаталда талихӀ бугев чи вуго битӀараб тӀарикъаталъул нухалде ккарав чи. Ва гьев чиясе жинцаго битӀун букӀула гъос чанго нус-нус аза-азар чияца битӀичӀониги. Мунагьал чурав Исуца абуна нижеда, жив Хьаргабиве щведал, Хьаргабиса ТӀалхӀатида абунила жинца, ТӀалхӀат лъаларев чи нилъер районалда гьечӀо. ТӀалхӀатин херлъидал арзали гӀурмалде ккеялдаса цӀунагин абун. Ай гӀакълу свериялде ккеялдасан дос абунила Юсупин, Аллагь рехсулев чи гъуве кколарин абун. Бусаде кканиги, киве кканиги, Аллагь рехсулев чи гъуве кколарин. ХӀакъикъияб тӀарикъат Аллагь жиндие насиб гьабурав чи, гьадинасе гвадар гьитӀинав чи бусада жив вугониги, гьеб бакӀалдаги Аллагьас гьев цӀунун вукӀула жиндир цо хасал мавагьибаздалъунги кьеяздалъунги пайдабазлъунги. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бусизе лъазе кколеб жо.